Twasomete komo. Mwasomete nere? Na morito aria? Mokarora mombekere rende eyang'o ende eye. Oborito nobwang'u. Obwang'u tiga kong'orokia amariga kai tata. Ah, ke, nabango. Omanyete gochakera bono, osoro, nomobaraka. Eki negento gekogokia omboraka gesare taiyo. Aye tata, gese osoro otigirwe. Gesare ochire, eh, gesare ochire bwana. Oenda ii, echiro ara. Yaya omotigire omwana aro babwa omwana oyo onyomenda. Amang'ana aria anyomenda ati bararete nomwana emete ime aria. Si tata gesare ogechia kogenda pi. Bono osoro nore ekenyoro omanto, egento kiakogokia ati ere nomobaraka bono iga. Taratiga. Igo, igo gesare ochire pi sobo. Ochire tata amotiga omoruto chianga iga aria, tata twe nachia gotema nachia gotema komobera tata bwanga pi. Antivirus. Eh? Eki negento bono gekogokia. Aa! Eki ekiangoki mose, osoro tatobansekerere mose, bono ere tiga toratoke amaeta bwana toraige abang'ina bwana. Yaani iga egosori eria gesare iga airete mang'ina. Kwani egosori eye yarenge? Maete. Ah tiga nainwe amang'ana aino, kwani egosori yarenge? Tiga aye ngotebie naende tobasa gotebia monto, Ah, tiga aye inche ngotebie ntanya gotebia monto, inche gaki nanya gotebia monto egento ogontebia kare ki bono inche. Omaete, Eh. ekero riria barenge kogamba na osoro ase gete iga nyagetiara akagenda, inche natebete nyagetiara ende ang'ainereria, erinde osoro anyore apanish gesare ake igo kogera omanyete nang'itete bosa bosa ntarakora kende para abanto bakansekerera. Igo tiga nakoboria, igo omwana oria tari bwa osoro? Omwana oria tari omwa Omwana ota osoro mbararete nere emete ime? Yaya, omwana oria twasomete koma esukuru. Eh. Bono, Ere sango buya baba. ki kitogochia gokorera amatemu, Mm. mpaka manya na omwalimu nare omosani oito ore gochia gotokonya koiberia amatemu. Eh. Nabo akamoeta ende eywo lakini nto bono omanyete nto ntobwenereti goteba amang'ana Mokama aywo akobekerera amatemu osoro. atarasoka. Bono, omwana oria nyomende atagete atame korwa sobo, Eh. iga minto omanyete gaki abaibori bane ntokonyarana nabarabwo. Omwana one naigwa okia nere? Yaya, bono bono oyo tobekererete okiondo naria aramenyere iga aria enda enda eria erakina gose gakonyora omwana torore buna togokora. Lakini mwagosire osoro rende, ekero mogochia goteba ati omwana one oigwe osoro ati oeire omwana oria Tari oborito. igo antivirus, intwe na egosori twarenge, ntwamaete gose gesare nagechi kwende, inche natebete, omanyete nonye nyarangi nagechetigwe, Eh. gesare iga are konya komorama na inche bono buna riria ang'iteti nyarangi na omosani one. Ee bono. Tokabanga igo, erinde osoro gakogechigwa amoake ebibere bitato, Obosooku omobwate nere aigwe bororo buna twaigwete. Ekio negesiomba mwa- mwa- mwachete goa- goakana. Aye kwani tomaeti buna gesare ang'itete iga aria para nkaigwa bororo sana nataete nere aitwe ake nkoke abanto barore ng'a oitiwe. Aitwe? Lakini inche timaeti gose ngotama arenge. Yaya tata nigo amorutire chianga amoruterete chianga iga aria bwana akagenda. Noo kwarenge okarora. Eeh. Ngasekerera osoro nkamotebia bono irana ekenyoro bwana, to narokire omobaraka mono, tobe ababaraka amo bwana. Gaki totebia onde anto Ah, naye inche boka tingotebia, natebia. osoro tingomotebia kende gionsi, tingomotebia kende gionsi. Tomotebia Laki- lakini laki- bono eki nakio ekemaene rende. Iga nekeene omwana oria, tariiii mbarareti na osoro emete ime. Osoro takorereti kende omwana oria. Naende omwana oria tori gokiondo. Ende abwate tari ya ya osoro. Eye omwalimu. Oyo omwalimu naibire erieta tiga amatemo arasoka nabo ndainyore. Alafu naende tari obokiondo. Lakini tata lakini lakini gaki lakini abana aba b'ekenyoro mwakorire amang'ana, osoro tata, osoro siwezi abwate. Bono Ya. omanyete lakini ngesare ochagete, kong'ita bosa bosa ntarakora kende. Bono nero chisegi chiaye nkorwana kwani kwaberana nkoiyo, okwaberana nkoiyo. Nkoro ere natagete Kobekerera omonto gosaba nonya okenda. amabera. Hapana, hapana bwana, lakini rende, ring'ana eri nkorora naki tokonyoka eki tingosa tingonyeteba. Tonyekwana aye, Mm. eywo egento twatagete gokora aye bono tiga totige kwanza torore gose gose are nairane mwaye. Mm. Eh. Nyomenda nimo nimomera ande iga namokwania. Nyomenda bono iga, nabo oramomere lakini timaeti ase are. Mm. Eh. Sawa, bono egento ogokora bono, nyomenda nintagete moadvise. Nkomoumera ande, lakini eng'ana eyio tindi gochia gotebia osoro. Nonya nonyomene toramotebia Ah, agoteba na- tingoteba nimanyete ase inche ne ngo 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 ngoeta ande na- ngoeta eng'encho gete iga. Sawa aye tobasa gokwana aye. Ah, tindi gochia gokwana. Bono nkaye kwana kwagenda gochia? Nare kwenda gochia moino, Eh. ndore gose omonto oria okomina naro amine. Oo, inche bono tiga naika nyansa ake iga bono, ngokwana tore bono aye. Gaki Ah, tokwana. tindi gochia gokwana. Tokwana Ah, tiri gokwana aye inche tata na omosacha. Ninkwegenete. Aye gese one antivirus gaki. Tingokwana aye, eng'ana eywo tiga esire aye nimanyete eng'encho togokora. Sawa. Lakini aye ekero eng'encho gete iga tomenye nyamende ndaramoa advice etagete. Advice gete yobo Omanyete yobo. naende kogochi gokwana gose ore takomoboraka Ah. buna aye bono aye kira mobe ababoraka abanto. Ah bono ero fiti kabisa aye. Tokwana. Ah. Osoro, obwekanyete aa? Teba ng'a omosani one, bwata amaiga bono omambe mono tata, nagendete. Naki obwate stress iga? Yatong'iria naende tiangokani Nachire aa ngopashe amang'ana, gese nachire ngopashe amang'ana tata. Tiga ndagotebie egento ekemo iga, Eh. obe boseke gose onte o- onchecherie buna kware gonchecheria Ah, ah. Omochani okore egento buna eki bono iga ngokorutana nonya egesima eki ime naende kende nkeba. Osoro, nomanyete inki kiandetire iga? Tiga gese ngopashe amang'ana tata mosani one. Getebe, getebe naende to to tari lasima ngotegerere. Tata ne deal oakere omwana ominto. Yaani nangoseka kumbe ne deal gwakerete bwana. Deal ki? Omwana oria nyomenda. Inki kioteba teba? Aye tiga ngokonye Naende bwana. tiga toke ore serious ya. Noroche omwana oria nyomenda, gese nsigara tomanyete tore nere. Nabo tore iga aria. Kumbe omwana oria ne deal bagwakerete. Erinde bagosarie ase enyomba yao bwana. Naki kwamanya? Ase ge- ge- nonye tore na gisi- gisiga namoume namotigire ochire ochire oche. Ntebi bagete deal ng'o na ng'o na ng'o bono. Ochi oyo nyomenda, nyomenda riria ogotamera oti eri omwana oyo ogo, omwana oyo tori ogo omaete, oyo onsigara eh, na abasubati ba ekenyoro iga aria. Omanyete yago gonchanganya. Omwana ki oyo o- nyomenda nomwana one ng'ai inde natebete omwana noyo one. Gese nabo agoteba igo, naki bakobekerete Obe- omwana oria. oborito obwo. Ee oborito boria. Lakini nare morito. Tata, morito nare morito, lakini tari bwao. Nigo tari bwa ase achiete bono nabwo akobekire aa. Bate goseria enyomba. Inche omanyete rikonyora nakagire naki, omanyete naki nangosekera. Kumbe okobekire amang'ana bwana. Nere nateba aye na omosani one Sigara bwana. ogoteba? Ee, ontebire ochire ochire oche, nateba yaya kore omosani one, omanyete intwe noyo togokonya na advice bwana. Oborito boria oboekeire. Igo bono omonto emastermind y'egento eke nsigara. Nsigara. Omwana oyo okore esukuru yaani omonwe pere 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 pere, yaani atogotwomania. Noyo okwechandera, noyo otagete gokonya, are morito. Ah, Oyo ogokonya morito are oborito bwa omonto gete omong'ao pi, yaani pi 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 pi, nonye na omwana oria. Sigara nagotebia gose namanyete nomwana omokia onde are. Aria ntochieti koingiria mono, lakini inche egento nataka gokwana nekio naki imanyete. Karatiga yaa, Mh. karaiga, naki togokora tonyore oyomo obo. Nyomenda gose sigara, sana sana sigara onye ogotebirie, to tomonyore aye, togende naye twekana totaire onde bwensi, togende naye mpaka sobo siga sobo gesare. Yaya, To- ntokori- ah, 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 tokore aye bwango, toraire agesa esigara mpaka ororo, atebe buna agotebia ya naende aye nomosaidi. Ah, chire omosaidi bono tata nimbe tinkwana buna antebia. Twende, atebe buna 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 kwamotebi yaani atebe buna kwatebire igo igo, gesare eigwere bweka, bono korwa abwo gesare na na nabo agochengi Lakini ntwangorigi nabo abayuti bwana rende. Abayuti togokuna okoira chingaki Community police mbaroo. Ngwakani kore tore chibesa bono eki nebina echisegi togochi korwana. Eki tari kina ekenene gose omosaidi otokire gose omo omo omonyabibe bwetebire. Gose tokogenda oo direct iga atebe naye obe omosaidi gose araigwe. Buna gese Lakini arakoigwa naki togokora eng'ana eye? Togende bono iga. Eh? Togende togende ong'ire ase esigara bono iga. Tiga ngokobe bwana mosani one. Togende gataraika sobo. Eh? Aye gese nege nchuka. Oya. Teba gura. Otwerese buna rigwantebi. Teba buna Otebi, gwatebi. otebi. Motebi. Reka chinkonse. Kira. Otebi oyo iga. Osoro ma. Tukama ase otebi. kwanza, tukama. Aki osoro. Kichwa chini. Kichwa Kichwa chini. Nchuka. Ntebi Otebi buna rigwantebi motebi bono. Karabiga ntebi, rigereria otebi. Nyomenda ning'o? Nyomenda. Kwana bwango. Nyomenda. Totebi. No, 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 omwana wokia ntigatebi komanya. Ntebi, rigereria gocha. Rigereria bwango. Rigereria igoro. Terera iga. Ntebi tondigereria iga. Anchu ano omonto onde ake nkwate buna enda. Ntebi. Togoita pi. Ntebi, ntebi bwango. Tingogoita omaete. Ntebi. Nyomenda. Nyomenda ning'o? Nyomenda omwana bwa Okiondo? Nyomenda. Kwana! Nyomenda nyomenda omwana bwa Okiondo? Buna rigwantebi motebi. Nyomenda omwana bwa Okiondo are? Tiga gotokorera igo, ntoriko- tiga kono- tiga gotoigorera omonwa twerese. Amariko ogotorokia. Ndigereria, ndigereria. Ndieke bono. Ngotenge mano Oyo ng'o, oyo ng'o. Bwana- Bwokiondo. Omwana oria Oyo ng'are. Ng'abere. Oyo ng'are. Naki agocha kenyoro eke ng'a nki kiamoreta naende kwa na ng'ai kwamoruseti. Oyo ng'are. Oyo ng'are naye nkobori. Tebia osoro noyo ong'are. Ng'aki ng'aki achete ekenyoro eke? Naki ng'abere osoro. Aye tata tiga ndigie Etari omote, yoka tiga ndigie ndakwabere omote. ne ontebi ni ng'ai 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 kwamorusetie kwamoreta iga iga. Nyomenda. Ngai kwamomanyerete? Twasomete komo. Mwasomete nere? Na morito are? Mokarora mombekere rende eyang'o ende eye. Oborito nobwang'u. Obwang'o tiga kong'orokia amariga kai tata. Nomanyete emechando gwankoseiri. Ti- Timaeti oborito na obwango lakini tari bwango. Ang'e osoro. Totebi, tata tebi osoro oborito na Okomosomba obwango. okomosomba gocha bokiondo ogotong'aina iga ekonyora ekegima, otamanyeti na obwango, teba ango ekeene iga iga. Osoro abwate stress kera rituko. Eh bono. Timaeti oborito borobwo na obwango lakini tabwate ase agochi komenya tokarora aende mokiondo kere enyomba nero. Nki kiagerete bono kegaonchoka ng'a oborito na obwango? Buna riria Gesare abanyorete ekero mwaetete eshortcut nere agatumia obochanjo obwo akobekerere kogera oborito bwarenge bwa omwalimu otokonyete koiboria amatemu, naende ntware gocha goteba ekemanyererio matemu atarasoka. Mwalimu oyo ng'aki akorokwa? Ting'inyoreti erio. Bitari igoro yane kwanza, oborito ntagete togende naye bono iga mpaka ase Gesare sobo Gesare, okwane buna gwakwanire igo. Sobo Gesare Omotebi buna kware- Gesare nsobo are. Gesare achiete Achiete bo- kare- o- oyo buna ta- motagete mwagokire bono. Togende okwane exact buna gwakwanire igo, mwagocha koirana nkong'ente baadaye. Ntagete togende naye bono iga. Osoro ng'abere gaki. Tiga emekono, aye Togokwabera. togende gochia igaa, togende. Ndiri gokwabera, twende aba. Amang'ana ayio gaki. Omanyete? Atukwachi. Togende bono iga. Atukwachi. Atukwachi. Tara bono. Tara bono, tara imoka. Tara. Tabia. Tabia. Twende. Tabia. Aye oyominto, igo orarete amato otaracha Ndizi TV ototebie ng'a nobwate ebiasara biao tokobekere ritangazo, gose ne chianga okwonie, gose ne ekindergarten obwate, gose ne chinyomba obwate. Kora iga, inchuo mpaka Ndizi TV obwate enamba eye oake otebe obekerwe ritangazo. Enamba eywo ere 0714162444. Kora bwango onyore ritangazo erio ase embeo, erinde onyare konyora chicustomer chinyinge, oonie amaoni ao, onyore efaida ere enene. Karibu sana. Haraka tena. Aki seriously, hebu kuja hapa tumalize kitu faster. Ah. Mimi si smile. Mimi nakuja kwa kwa nyumba zetu. Tunisikie hivyo tena. Okay. Nkiaro gwakera ng'o. Nkiagwakera sigara. Sigara? Mwana omosinini nkiakomwakera. Gesaro mokungu aisigete na kianya kiachara chake gwaka. Aisigete.